bardzo dawno, może przed wiekiem, przed dwoma wiekami, może trzema, w pewnym królestwie dalekim, którego już dzisiaj nie ma i na mapie go znaleźć nie można, mieszkała wdowa zamożna. Miała trzy krowy, trzy kozy, trzy konie i trzy powozy. A do tego dwie córki brzydule, które kochała czule. I pasierbicę sierotę, której w domu najgorszą dawała robotę. Taką, co to brudzi i smoli. Stąd poszło, że sierotkę przezwano Kopciuszkiem, a ona ocierała tylko łzy fartuszkiem, szorowała, harowała i przy pracy tak sobie cichutko śpiewała. Oj, że płynie woda, woda płynie hejże, bo ja jestem młoda, to się w wodzie przejrzę. Ja ci się przejrzę. Płynie woda, czy ja to uroda, czy odbija woda mnie, czy to jestem ja, czy nie. Wezmę wody strużkę, zmyję kurz i sadzę. Nie chcę być Kopciuszkiem, wody się poradzę. Ja ci się poradzę. Nie wodę, czy ja to urodę, czy odwija woda mnie, czy to jestem ja, czy nie. Kopciuszku, bierz się do pracy ostro. Śniadanie podaj siostrom. Tak, matko. Napal w piecach i wymyć sadzę. A spiesz się, ja ci radzę. I posprzątaj, bo za ciebie nie sprzątnę. A córeczki moje są wątłe, szkoda ich każdego paluszka. To robota w sam raz dla Kopciuszka. Biorę, szyję i zamiatam. Dużo mam roboty. Rąk drewno, suknię łatam. Taki los sierotki. A przyrodnie siostry me ciągle ze mnie śmieją się. Piele, myję i gotuję. Dużo mam roboty. Wszystko sama porządkuję. Taki los sieroty. A przyrodnie siostry me ciągle ze mnie śmieją się. A macocha z córkami siedziały w salonie. Kremem nacierały dłonie, szlifowały paznokietki różowe i taką prowadziły rozmowę. Czemu moja córeczka się dąsa? Czemu moja córeczka jest w pąsach? Bo lusterko się ze mnie nacząsa. Nie pomogą sukienki, koronki i tiule, gdy na świat wydałaś brzydule. A ty, córeńko, czemuś taka krzywa? Na czym ci Kasieńko zbywa? Mam ja, matko, zgryzotę nieustanną, żem brzydka i zostanę starą panną. Ja bym w końcu wszystkie lustra potukła, bo wyglądam w nich po prostu jak kukła. To nieprawda. Buziaczek masz słodki. Obie jesteście ślicznotki. Porównać was mogę z kwiatuszkiem, a nie z takim kocmuchem Kopciuszkiem. Ja naprawdę głowę tracę.
Wymyślam dla Kopciuszka coraz nowe prace. Zaraz jeszcze schowam mydło, niech wygląda jak straszydło. Popiół nasypie grochu, niech wybiera go po trochu. Gdy usmoli się ohydnie, wtedy już na pewno zbrzydnie. Gdybym wyładniała, wszystko bym oddała. Sukienkę z koronek i złoty pierścionek. Oj, mamo! Ciągle w kółko to samo. Nie chcę być księżniczką. Chcę mieć ładne liczko i stopy, i ręce, i nie chcę nic więcej. Oj, mamo! Ciągle w kółko to samo. Czy słyszycie, Kasieńko, Haneczko? Trąby grają gdzieś niedaleczko. To herold coś nam obwieszcza. Do rycerzy, do szlachty, do mieszczan król jegomość kieruje orędzie. Niech lud pozdrowionym będzie i niech każdy uważnie słucha i niech każdy nadstawia ucha. Król jegomość wielce wzruszony ogłasza na wszystkie strony, że jak każe pradawny zwyczaj, szuka nadobnej żony dla syna królewicza. Iż królewicz jest tak rycerski, że porzucić chce stan kawalerski. Obwieszczam więc wszystkim i wszędzie, że dnia 17 czerwca w sobotę w pałacu bal się odbędzie i król z całego serca na królewskie komnaty swoje zaprasza wszystkie dziewoje. A którą królewicz wybierze, którą pokocha szczerze, które dla piersi i słowo, ta będzie przyszłą królową. Niech żyje król miłościwy, dobrotliwy i sprawiedliwy. Mamo, chcę być na balu. Mamo, chcę w złocistym szalu. Kup dla nas jedwab cienki. Mamo, kup nam nowe sukienki. Oj, wy córeczki głupie, wszystko w mieście wykupię, by wam dodać urody. Kopciuszku, do roboty. Tak, matko? Odwiń mi papierota. Kopciuszku, patrz, Brudasie, plama jest na atłasie. Tak. Przynieś moje pończoszki. Daj mi chusteczkę w groszki. Pantofle przeczyj szmatką. Mamo! Jestem gotowa. Jak cię ujrzy królowa, chyba jej serce zmięknie, bo wyglądasz tak pięknie. A ja? Co powiesz, mamo? Ty wyglądasz tak samo. Królewicz się zakocha. No. Ale czas ruszyć w drogę.
bo to takie... Pojechała macocha. Siostry się wystroiły, a ja już nie mam siły. I znowu jak kot smołuch muszę wybierać groch z popiołu. Ciężki jest los kopciuszka. Czyż ja nie mam serduszka? Słyszę jego pukanie. To ja pukam, kochanie. Jestem waszą sąsiadką. Bywam tu bardzo rzadko. Nie widziałaś mnie jeszcze. Słuchaj, dziecko, powiem pokrótce. Wiem, nie masz matki, masz złą macochę. Słyszałam na ten temat trochę. A teraz dostosuj się do mojej rady. Zmyj z siebie popiół i sadzę. A ja postaram się spełnić twoje najskrytsze marzenia. Pożyczę ci swoje szaty, złoty pierścień, złoty szal, złote pantofelki atłasowe i pójdziesz do króla na bal. Dodam jeszcze pachnące mydełko. Kto się nim umyje, ma ciało jaśniejsze jak słońce. Więc szybko się umyj i po dawnym kopciuszku nie zostanie nic. Idziemy się myć. Ach, chyba śnie. Pani nie jest sąsiadka. Pani jest dobra wróżka. Idziemy się myć. Przyjdzie dobra wróżka do zmiany. Uwierz jej, śmiej się, śmiej. Uwierz jej, śmiej się, śmiej. Kopciuszku, kopciuszku, poczekaj. Przyjdzie dobra wróżka, nie zwlekaj. Uwierz jej, śmiej się, śmiej. Ach, jak pięknie, jak cudnie, to sen chyba. Wow. Natrudziłaś się w życiu wiele, więc cię wynagrodzę. Chodź, pojedziesz moją karocą, ale mam jeden warunek. Musisz wrócić przed północą, bo inaczej wszystko przepadnie. Czar pryśnie i będzie jak dawniej. Będziesz dalej kopciuszkiem, nosić stare łachy i wybierać groch z popiołu. Więc powtórzę jeszcze raz. Ach, nie ma po co. Wiem, że wrócić mam przed północą. Spokojnie. Tak? Mość nadchodzi wraz z królewiczem. Każdy przybyły gość ma przejść przed ich obliczem. Każda z młodych dziewoi ma skłonić się, jak przystoi. Do której królewicz wyciągnie dłoń, niech ta dziewoja się zbliży doń i niechaj w krótkim słowie o sobie mu opowie. Proszę więc wszystkie damy, i za mną, zaczynamy. Thank you.
co to za panna nieznana w mieście, która w skromności niewieściej nie zdradza ni imienia, ni pochodzenia, a blask, jaki od niej bije. Jakie ma ręce, szyje. Spójrz, mamo, jakaś po schodach idzie królewna młoda, księżniczka. Jak ona stąpa miękko, jak lekko daje słowo. Przed tronem zrobił się zator, więc głos teraz zabierze narrator. Powiem wam, moi drodzy, do uszka, że w pięknej, bezimiennej pannie poznałam Kopciuszka. A królewicz się nagle zapłonił, z tronu powstał i dwornie się skłonił. I wyciągnął do niej ręce swe obie, prosząc, by mu coś powiedziała o sobie. Choćbyś była sierotą biedną, z tobą tańczyć chcę, z tobą jedną, piękna dziewczyno. Dziś zrozumiałem, tylko na ciebie dotąd czekałem. Już uczuć swych nie zmienię, ciebie mieć pragnę za żonę. Na twe skronie chcę włożyć koronę. Czy zostaniesz moją żoną? Czy będziemy na zawsze razem? Ach, to dla mnie szczęście i zaszczyt. Muszę szybko wracać do miasta. Do widzenia, królewiczu, do widzenia. Wypuść mą dłoń ze swej dłoni. Do widzenia. Nie uciekaj, zaczekaj. Dworzanie, zatrzymajcie ją. Kto ją dogoni, złoty pierścień ode mnie dostanie. Prędzej, prędzej. Rozsuńcie się, panie. Lećmy tędy. Już zbiegła po schodach. Znikła. Nie ma jej. A to szkoda. O, pantofelek skupiła na schodach. Pantofelek ze złota. O, pantofelek. Gdy ta wieść się rozeszła po mieście, panien chyba ze 200 czekało, proszę mi wierzyć, by złoty pantofelek przymierzyć. A królewscy strażnicy chodzili od ulicy, od domu do domu i nic nie mówiąc nikomu, szukali, gdzie ta nóżka niewielka, która do złotego pasuje pantofelka. Przyszli wreszcie do mieszkania macochy, a córeczki w jedwabne pończochy stopy swoje przystroiły i w złoty pantofelek pchają z całej siły. Lecz na nic to się zdało, bo wybranka królewicza miała stopkę bardzo małą. Strażnicy ruszają dalej. Przy kuchni się zatrzymali, a macocha się złości, aż jej oczy migocą. Nie chce przepuścić gości. Wchodzić tam nie ma po co.
Jest tam domowa służka, nosi miano Kopciuszka. My spełniamy tylko królewskie rozkazy. Czy to służka, czy szlachcianka bez skazy? Strażnicy spełniają królewskie rozkazy. Muszą wejść do służki, pantofelek przymierzyć do nóżki. Pokaż, miła panienko, czy masz nóżkę maleńką. Jam, panowie, biedna sierota, gdzie mi tam pantofelek ze złota? A nie możemy ci, panienko, wierzyć, my musimy pantofelek przymierzyć. Pantofelek pasuje jak ulał. Pójdzie z nami, panienko, do króla. Mamo. Mamo, ja się chyba zabiję. Ja tego nie przeżyję. Mamo, ja tego nie przeżyję. Świat się kończy, daje słowo. Nasz Kopciuszek zostanie królową. Królewska mość wszem i wobec obwieszcza, tym z bliska i tym z daleka. Niech pan ochmistrz się streszcza, ślubny orszak czeka. Dobrze, powiem więc krótko. Nadszedł kres wszystkim smutkom. Jesteśmy uszczęśliwieni, że nasz królewicz się żeni. Nasz król wyprawia wesele huczne, a was wszystkich zaprasza na ucztę. Pobłogosław mnie, Pani Matko, bo za chwilę już będę mężatką. Nie gniewajcie się na mnie, siostrzyczki. Podaruję wam złote czewiczki i z obu was uczynię królewskie ochmistrzynie.
pora zakończyć bajkę o Kopciuszku. Co dalej było, nie wiemy niestety, gdyż królewicz zamknął drzwi od karety. Autor Jan Brzechwa. Bajkę o Kopciuszku opowiedzieliśmy na podstawie wiersza Jana Brzechwy. Scenariusz, reżyseria, scenografia, oprawa muzyczna oraz stroje to efekt wspólnej pracy grupy teatralnej. Wystąpili dla Państwa Kopciuszek, Małgosia Uchwat. Książę Piotruś Górski. Macocha Danusia Pancerz. Haneczka Zosia Gucwa. Kasieńka Marysia Piech. Sąsiadka Dobra Wróżka Małgosia Górska. Ochmistrz Kaziu Klak. Strażnik Stasiu Kubicz. Księżniczki Krysia Gąsior, Danusia Przodała, Jasia Robak. Koordynacja całości Asia Tworzydło. Niezawodne wsparcie techniczne Boguś Wójcik. Narrator Celinka Madej.